Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız, soyadıñız ne? Menim adım İncife Mammetova. İncife Mammetova, Mustafayeva İncife Mammetovna. Siz qaysı köyde, qaysı rayonda doğdıñız ve ne vaqıt? Men Özbekistanda, Samarqand oblastınıñ Kattakurgan rayonında doğuldım. Ana-babañız içün bir laf aytıñız, kim olar ediler? Anam, Alla rahmet eylesin, Qırımdan Sudaq rayonınıñ Toqluq köyünden edi. Babam Sudaq rayonınıñ Ayserez köyünden edi. Soñ bala ekende, 44 senesi Özbekistanğa sürgün etildiler ve Özbekistanda yaşadılar. 89 senesi Qırımğa qaytıp kelip, Qırımda, Vişennoye köyünde yaşayıq. Öz yaşayışıñız aqqında bir-eki söz aytıñız. Men Özbekistanda doğıp östüm. Mektepni, institutnı Özbekistanda bitirdim. 30 yıl ocalıq ettim. Bütün ömrüm ocalıqnen, balalarnen keçti. Nasıl masallarnı hatırlaysıñız? Aqılıñızda eñ yahşı hatırlağan masalını aytıp beriñiz. Men balalarğa pek çoq masallar ayta edim. Balalar masallarnı seve edi. Torunım pek seve edi masallarnı. Er kün aqşam olsa, zamanda ayt, bita der edi. Men onı aytır edim. Mına, misal içün, Oduncı tilki degen masalnı men saña aytıp bereyim. Bir zamanlarda bir tilki, ayneci tilki aşağan eken da, o er vaqıt quş etinen sıylana eken. Soñ o, bir vaqıtte quşlar episi ondan canı yanğan soñ, çıqıp tereklerniñ eñ yüksek dallarında yuva yasap başlaylar. Soñ bu tilki aç qala. Aç qalğan soñ özüne bir ne tüşünip çıqara. O ayneci da, dey ki, toqta men ormanğa barayım da, dey, ağaç kesken kibi olıp yüreyim da, o quşlarnı tapıp, aldatıp aşayım, dey. Soñ bir kün kele, balta alıp, ne, ormanğa kele. Baqa, quşlar episi töpede. Soñ olarğa dey, Quşlar, quşlar, mına meni sizge padişa yolladı. Men bu tereklerniñ episini kesmek keregim, dey. Bularnı kesmesem, padişa meni qoymaycaq, dey. Soñ meni öldürecek, dey. Soñ quşlar da onı acıy da, dey ki, Yahşı, bunıñ içün biz ne yapmaq kerekmiz? A, onıñ içün siz maña birer balañız berseñiz, men alıp ketecem padişağa da, o er vaqıt quş eti aşay eken, onıñ içün soñ sizge tiymeycek. E, quşlarda zavallı bir quştın 12 balası bar eken. O dey ki, Aydı, ne yapayım endi, dey, balamdan ayırılğance, dey, bir dane balamı bersem, qutulırım da, dey. E, zayıfça bir balasını bere. Soñ tilki kite çetke, onı aşay. Onı aşap bitirgen soñ, eki-üç künden soñ kene aç ola da. Bir daa kele o. Bir daa kele, dey ki, yoq, padişa, dey, pek begendi, dey, bir daa soray, dey. Öyle etip, on dane balasını alıp ketip aşay o tilki. Soñ bir kün bu quş ağlap otura. Başqa bir quş oña musafirlikke kele. Dey ki, ne içün ağlaysıñ, ya dostum, dese, bu dey ki, mına böyle-böyle, tilki meni netip, padişa alıp kete, balalarımnı aşay, dey. Soñ, vay, sen ne içün öyle tüşünmeden öyle yaptıñ, dey. Sen bir şey tüşünip tap da, dey, ne içün yalan aytmaysıñ oña, bir şeyler ayt o tilkige da, dey, aldat onı, dey. Nasıl aldatayım, dey. Ya o kelgen vaqıtte, dey, balalarım yuqlay, bir saatlerden soñ kel dep ayt, dey. Soñ o ketkende, dey, özüñ, dey, tüş aşağıda, dey, yat, dey, ölgen kibi etip, dey. Ölgen kibi etip yatsañ, dey, soñ o kelip seni aşamağa tırışır, dey. A sen o arada tur da, dey, aman onıñ közlerini çoquçap al, dey. Soñ quş öyle da yapa. Bu kelgen misafir qayta quş, bu öyle da ete, aytqanı kibi. Tilki kele, soñki balasını soray, o dey ki, yoq, dey, endi, dey, men balalarım yuqlay, dey, birazdan soñ kel, dey. Soñ tilki kite, inana, kite. Bu özü tüşe yerge, ölgen kibi yata. Ağzını açıp, netip, qıbırdamayıp, tilki kele baqa, anası tüşken. Quvana o anasını körip. Dey ki, ay, bu eti çoqça olur, çoqça qarnım toyar, dey da. Soñ endi egilip onı aşaycağı vaqıtte, quş turıp, onıñ közlerini çoqup ala da. Soñ tilki kör olıp qala. Öyle de balalarını qurtara. Bu demek nedir? İnsan aqılnen iş yapmaq kerekligini körsete bunda. Halq öz arasında, bunda halq arasında olğan şeylerni köstere quş obrazınen. Mına böyle etip, quş özüniñ balalarını tilkiniñ ölüminden qurtarıp qala. Bu masalda quş ğalip çıqa. Bu masalda doğrulıq, yahşılıq. Yeñgenini balalarğa köstere. Ya, pek güzel, sağ oluñız. Nasıl efsaneler bilesiñiz? Efsaneler endi Ayudağ efsanesini oquğan edik, soñ Altın beşik efsanesini oquğan edik. Misal içün, Ayudağ efsanesinde, qısqadan aytayım da, ya, bir cin tayfası ola. Olar da pek emeksever, ne insanlar ola, çalışalar, çalışalar, lâkin iç qarınları toymay, netmeyler, qıynalalar, neteler. Olar Allağa inana, netken insanlar ola. Lâkin kün-künden yaşayışları qıyınlaşa. Qıyınlaşqan sayın bular dey ki, neçün böyle oldı eken, yaşayışımız neçün, biz o qadar çalışamız, o qadar tırışamız, lâkin yaşayışımız tüzelmey, dey. Soñ bular endi Allağa inanmamazlıqqa başlamağa isteyler. A bunı da şeytan beklep otura. Şeytan insanlarnı yoldan çıqarmaq içün yaratılğan. Soñ amman o kelip bularğa dey ki, ana, demek, Alla sizge yardım etmey, felân, tügün dep olarnı aldata. Soñ olar da başlaylar öz yaşayışlarına ayqırmağa, nasıl aytayım, yaşayışlarından razı olmaylar da, endi başqa işlerni, ya hıyanetlikler, başqa işlerni yapmağa başlaylar. Bunı soñ bir vaqıtte ne köre? Ayuv. Balaban ayuv, bir zıncırğa bağlap qoyulğan bir ayuv nette baqa köre, bütün er bir yerde yaramaylıqlar endi yaşayışta peyda olıp başladı. Soñ bu dey ki, böyle olmaz, dey. Bu yaşayışta episi bir Alla bizge er vaqıt yardım ete, doğrusını yapmaq kerek, er bir yer bile olacaq olsa de, bütün dünya batacaq, dey. Soñ bu ayuv zıncırdan özüni qutarıp netip kite de, barıp o cin tayfasını, bu yaramaylıqlar etken nelerin episini yaqıp yıqa, bütün yerni yıqa. Soñ ahırı nege kelip, işte o yalı boyuna kelip netip, özü o yerde yatıp netip, taş qayağa çevirile. Onıñ içün de Ayudağ peyda olğan. Lâkin onıñ etrafında bütün şimdiki vaqıtte güzellikler, güller, çeçekler, neler ösken, netken, şimdi endi o yerler pek dülber yerler olıp qalğan. Mına böyle o Ayudağ efsanesi de mına böyle peyda olğan, dep aytalar. Yahşı. Nasıl sayuvlarnı bilesiñiz? Balalar içün? Balalar içün, e. Balalar içün Balalar içün pek çoq sayılar bar, amma men şimdi bir danesini aytayım. Bunı balalarnı bile top etip oturtalar da, ortada, ayaqlarını uzattırıp, bu oyun, ayaqlarını uzattırıp otura balalar da, ondan soñ, işte, davul taqtım boynuma, kittim deve yoluna, deve yolu bit bazar, bit bazarda ayuv bar, ayuv meni qorquttı, qulaqlarımı sarqıttı, dep ayta edik da. Antar, mantar, çek ayağıñı, qantar. Soñ bir bala ayağını çeke. Soñ ekinci kene öyle sayıla. Soñ kene kimniñ ayağına kelse, o ayağını çeke. Öyle etip ep balalar ayaqlarını çekip-çekip bitirgende oyun bite soñ. Öyle etip balalarnı aldatmaq içün yapılğan sayımlar bular. O devirde adamlar atalar sözlerini, qarğışlarını ve alğışlarını pek ustalıqnen ayta ediler. Siz de bulardan bir-eki danesini aytmağa olursıñız? Atalar sözleri da, qarğışlar da bular pek çoq, elbette, milletimizde. Bizim milletimiz pek lafqa usta olğan millet. Onıñ içün halq öz yaşayışından uydurıp aytqan bu laflarnı. Atalar sözleri, misal içün, Ketken, kelgen, ketkenni añdıra. Degen atalar sözleri bar. Bu atalar sözlerinde, misal içün, bir şeyni sen yapıp bitirdiñ ya da birev işke işle çalışıp başladı da, işten ketti. Sen yañı adam işke aldıñ. Amma o alğan adamıñ yaramay çalışıp başlağan soñ, sen deysiñ, ay, evelki adam pek yahşı çalışa edi, pek güzel edi, deyip, onı maqtaysıñ. Onıñ içün mına kelgen, ketkenni añdıra degen atalar sözüni onıñ içün aytqanlar. Ondan, misal içün, daa zenaatsız insan, qanatsız quş. Quş qanatı olmasa nasıl uçalmağanı kibi, insannıñ da eger zenaatı olmasa, o bir şey yapalmaycaq. Zenaat altın bilezliktir. Er bir insannıñ bir zenaatı olmaq kerek. Ya da olmasa, bir yigitke 40 üner az, degen atalar sözleri bar. Erkek kişi, oğlan bala er bir şeyni bilmek kerek. 40 üner. Üner, bu zenaat degeni. 40 üner az deyler. Er bir şeyni bilmek kerek oğlan bala, çünki o qoranta tüzecek, bala-çağasını baqmaq kerek olacaq. Onıñ içün mına böyle atalar sözleri bar halqımız arasında. Qarğışlar ve alğışlar. Alğışlar endi, misal içün, balañı sevseñ, ah, menim bebegim deysiñ, ah, menim güzelim deysiñ, bir işni yapıp bitirseñ, maşşalla, menim qızıma deysiñ. Aferin deysiñ. Daa başqa böyle nezaketli sözler bar. Sağ, birev saña yardım etse, sağ oluñız deysiñ, Alla razı olsun deysiñ. Daa nasıl nezaketli sözler bar? Menim dülber qızım deysiñ. Qarğışlar da endi birevden pek canıñ ağırsa, o pek bağırıp laf etse, sesiñ batsın deysiñ da. Ya da olmasa, ya da olmasa, nasıl desem. Nasıl ayneneni bilesiñiz? Aynene? Ayneneler de çoq, türlü-türlü ayneneler bar. Yırlamağa olursıñ? Yırlayıp da bereyim sizge. Ayya, ayya, ayyası, Ne zaman tiyer faydası? Yaz tiymese, qış tiyer, İlle tiyer faydası. Ayya, ayya, ayyası, Yuqla, balam, sen. Bilgenimize köre öyle ayneler ayta edik biz. Maşallah. Sağ oluñız suallerge cevap bergeniñiz içün. Sen de sağ ol, balam.